היי, דא רעדט ראביי האלצמאן, דער רב פון סוני דאונסטעיט העלט סייענסעס יוניווערסיטיס. סוני דאונסטעיט איז דער איינציגסטע אקאדעמיק מעדיקל סענטער אין ברוקלין, און מיר האבן געמאכט דא א ווידיאו ספעציעל פאר זיין פארזיכטיג מיט דעם וויירוס וואס איז דא יעצט, די מגיפה רחמנא ליצלן וואס איז דא וואס הייסט קאוויד 19. קאוויד 19 מיינט צו זאגן אז ס'איז א די קאראנע וויירוס וואס איז געווען אין 2019. דאס איז דער וויירוס. סאו אויף זיין פארזיכטיג און אויף זיין געזונט פאר יעדן איינעם האבן מיר געמאכט דא א ווידיאו מיט א פאוערפוינט און איר וועט קענען זען ווי צו זיין פארזיכערט אויף זיין סעיף. די ערשטע זאך איז ווי איר זעט דא איז אז בכדי אז דער וויירוס זאל נישט גיין ווייטער דארף מען זיך איינגעוואוינען צו האבן גוטע היידזשינס, גוטע היגיענע, גוטע היידזשינס, און מיט דעם וועט מען קענען זיך פראטעקטן און אויכעט פראטעקטן אנדערע ארום אונז און מען זאל בלייבן געזונט. דאס איז דער ערשטע זאך. שפעטער, די וויכטיגע וויכטיגע זאך איז אז מען דארף וואשן די הענט. וואשן די הענט מיינט צו זאגן אפטן, וויפיל מער מען קען, וואשן מיט הענט מיט זייף פאר 20 סעקונדעס, און נאכדעם, נאכדעם וואס מען וואשט עס מיט ווייס, מיט וואסער מיט זייף פאר 20 סעקונדעס, איז טוט מען דאס ווען מען גייט אין א פובליק פלעיס, אין א פלאץ וואס איז דא אסאך מענטשן, אדער אז מען גיט א וויש דעם נאז, אנשטאט אים געבן א וויש מיט א מיט א דאס גיט מען א ריר, מען גיט א וויש דעם נאז, אדער אז מען גיט א היסט, נארמאלערהייט זאל מען היסטן אזוי, אבער טאמער מען גיט א היסט אזוי, דארף מען, אדער מען גיט א א האטשי, דארף מען נעמען וואסער מיט זייף אויף 20 סעקונדעס און אפוואשן די הענט. טאמער מען האט נישט קיין וואסער מיט זייף, זאל מען זיך פארנעמען, זאל מען נוצן זיך מיט א אנדערע זאך וואס האט אלקאהאל, לכל הפחות 60% אלקאהאל, און מען קען דאס טון. מען פארדעקט איבעראל די גאנצע הענט די אלקאהאל ווי מען קען נאר, און מען רייבט עס איינע מיט די אנדערע ביז ס'ווערט טרוקן. נאך א זאך, אלעמאל פארדעקן ווען מען היסט אדער מען מאכט א האטשי מיט א מיט א הענקעטשיף אדער מיט עפעס מיט א מיט א טיכל מיט עפעס א זאך מיט א טישו, מען נעמט דעם טישו שפעטער און מען ווארפט עס ארויס, מען לייגט עס נישט ארום, מען ווישט אפ מיטן מיט מיט א טישו די נאז נאכדעם וואס מען היסט און מען לייגט עס אוועק, און דערנאך דארף מען מאכן זיכער וואשן די הענט נאכאמאל גלייך מיט וואסער מיט זייף אדער מיט אלקאהאל מיט 60% אזוי ווי מען האט גערעדט פריער. אקעי, יעצט מען דארף פרובירן ווי ווייניגער צו אנרירן דעם פנים. מען איז געווען, מען איינגעוואוינט אלעמאל, מען איז איינגעוואוינט צו אנרירן די פנים, פרובירט ווי ווייניגער צו אנרירן, נישט טשעפען דעם פנים. אויכעט נישט געבן הענדשעיקס, נישט געבן א שלום עליכם, ניין, ס'איז דא שאקלען מיט די הענט איז דא אלטערנאטיווע אזוי ווי איר זעט דא אויף די בילדער, א שלום עליכם פון ווייטנס, נישט געבן הענטער איינע די אנדערע, זייער זייער וויכטיג. אקעי, בכלל דארף מען זען ווי מער צו רייניגן און זויבער מאכן, מאכן זיכער אז ס'זאל זיין, זאכן זאלן זיין נישט האבן קיין דזשערמס, נישט האבן די זאך, די קאראנע זאל נישט קומען, מאכן ווי ריינער מ'קען. ווישן דאס אזוי ווי מען מאכט אינדערהיים מיט אלע זאכן וואס רייניגט, מיט עקאנאמיקא און אזוי ווייטער, עפעס אז מען גיבט א וויש אפ. וואס דארף מען אפווישן אין שטוב? בעיקר טישן, די הענטלעך פון די טירן, די electric switches, הענטלעך, הענטלעך פון פרידזשידער, הענטלעך פון אנדערע פלעצער, אלע הענטלעך, דעסקן, קראנען, sinks, קראנען, און די sink אליין אויכעט, די כיורים אליין אויכעט, און בעיקר cellular טעלעפאנס, אלע cellphones, אלע טעלעפאנען, די קליינע, גרויסע, פיל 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 מיט דאס, אלעמאל מאכן דאס ריין ווען נאר מ'קען, זייער זייער וויכטיג צו זען צו מאכן דאס אפווישן זאל זיין ריין, זאל זיין זויבער. Okay. אן אויף גרויסע זאכן, אויף ווייכע זאכן אויף די floor וואס איז דא carpet מיט און אזעלכע זאכן, מיר ווייסן נישט ווי לאנג בלייבט די קאראנא וויירוס, עס הייסט די COVID 19, די קאראנא וויירוס וואס איז געווען אין 2019, מען ווייסט נישט ווי לאנג ס'בלייבט אויף די פארהאנגען און אויף די carpets, אבער רייניג עס אויס, רייניג עס אויס מיט א tissue, מיט די זאכן וואס מען קען אויסוואשן, אדער אביסל וואסער מיט זייף וואס מען קען נאר. וואס טוט מען אין די דירות, אין די פלעצער וואס מען וואוינט צוזאמען? מען וואוינט צוזאמען, און ס'איז דא איין בית הכסא, איין טואלעט, אדער צוויי, אדער עס איז נישטא קיין סאך, דארף מען אלעמאל ווי מער רייניגן, מען רייניגט עס זיכער יעדן טאג, און מען דארף פלעשן די וואסער, אראפנעמען די וואסער, מען פארמאכט די וואסער, מען פלאשט די וואסער, מאכט מען מיט א דעקל פארדעקט. די זעלבע זאך גייט אויב די דירה איז איין, עס איז דא אסאך מענטשן אין די דירה, עפענען די פענסטערס אויב מען קען, אויב די וועטער permit און מען קען עס, עפענען די פענסטער זאל אריין קומען אביסל fresh air, פרישע air, זאל ווינט זאל אריין קומען אביסל און זאל זיך אויסלופטערן. זייער וויכטיג צו פארדעקן די פנים, אדער מיט א mask, אדער מיט עפעס אנדערש, אבער מאכן זיכער אז מען מוז ארום גיין און פארדעקט. דאס מיינט צו זאגן אין אלע public places, אז מען גייט אויפן גאס, און ס'איז ספעציעל אויב מען קען נישט האבן א social distance, אז מיר האבן נישט קיין גענוג פלאץ אויף קענען זיין איינער פון די אנדערע, מוז מען גיין מיט א mask, מען מוז האבן א זאך וואס פארדעקט, ספעציעל אז מען גייט אין געשעפט אריין, אין גראסערי, אין א סופערמארקעט, אין א pharmacy, און אזוי ווייטער, דארף מען דאס טון. נישט פארנוצן זיך מיט די N95, מיט די וואס נוצן זיך הצלה מענטשן אדער שפיטעלער חברה דארפן האבן, דאס איז וויכטיג פאר זיי צו האבן דאס. פאר אונז, פאר די פשוט'ע מענטשן וואס ארבעטן נישט אין קיין שפיטעלער אדער נישט קיין הצלה מענטשן, גענוג צו האבן איין mask, אבער אדער א שארף, אדער עפעס אנדערש, אבער מען מוז פארדעקן. זיכער אויב חלילה אז מען איז אליין נישט געזונט, אפילו אויף א קילונג אדער עפעס אנדערש, מאכט מען זיכער אז מען דארף אנטון א mask, ספעציעל אויב מען געפינט זיך צווישן מענטשן, נישט קיין חילוק ווער דאס איז, אפילו א הצלה member, מאך זיכער אלעמאל צו אנטון א mask. פארשטייט זיך אז טאמער מען פארנעמט זיך מיט איינעם וואס איז נישט געזונט, אדער מען געפינט זיך נעבן איינעם וואס איז נישט געזונט, איז א חוב גמור, ס'איז אן אחריות א יעדער איינער מוז האבן, מוז זיין האבן, מוז האבן א mask חלילה נישט מאכן אנשטעקן טאמער מען האט, און מען ווייסט נישט אז מען האט, אז מען ווייסט נישט אז מען האט אפילו דעם, אז מען איז א carrier, קען מען חלילה מאכן דעם קראנקען זאל זיין געפערליך, מוז מען אנטוהן א mask, דאס איז א חוב און א מצוה און דאס איז אן אחריות א פיקוח נפש ממש. און ספעציעל אויב דער חולה, דער פאציענט, קען נישט האבן קיין mask פאר זיך, דארף מען מאכן זיכער אז מיר האבן אליין א mask, טאמער ער קען נישט האבן קיין mask, טאמער ער האט א מאשין, א respirator אדער intubator, און מען פארנעמט זיך מיט אים, מוז מען מאכן זיכער אז מען האט א mask. און דאס מיינט צו זאגן ווען נאר מען גייט אין א public place דארף מען מאכן זיכער נישט חלילה צו מאכן א חילול השם, נאר פארקערט מען דארף האבן פשוט פשוט פאר געזונט פאר יעדעם איינעם און פאר זיך אליין מוז מען פארדעקן זיך און מען מוז האבן א מאסק. מען דארף זיך איינגעוואוינען א, דאס הייסט אין ענגליש הייסט עס social distance, דאס מיינט זאגן אוועק, ווי ווייטער אוועק איינע פון די אנדערע, און נישט גיין נאנט און נישט צוטשעפען זיך און נישט קלעבן זיך וויפיל מען קען זיך אוועק ווען מען געפינט זיך נאך אינדרויסן, ווער זאל נאר זיין זיכער, סאך בעסער צו זיין אינדערהיים וויפיל מען קען נאר, you stay home you stay life, save life. אז מען בלייבט אינדערהיים די save סט א לעבן, פשוט ממש like this, ווער מען קען נאר, גייט מען נישט אריין פאר די סכנה וואס איז דא אינדרויסן, ווען מען גייט ארויס אינדרויסן מאך זיכער אז דו האסט ווייט איינע פון די אנדערע, social distance, ווייט איינע פון די אנדערע אין מינימום 6 feet, 6 feet, א מעטער מיט א האלב, 6 feet, אזוי דארף מען גיין איינער לעבן די אנדערע, נישט גיין נאנט, יעדער איינער, ספעציעל אויב מען זעט אז יענער האט א פארקילונג, איז חלילה בכלל נישט גיין צוזאמען מיט אנדערע, מען טאר נישט גיין, נישט אויף א חס ושלום אויף א לוויה, נישט אויף א, זיכער נישט, נישט קיין מנינים, גארנישט, דאס טאר נישט געשען צו זיין איינער לעבן די אנדערע, ס'איז פיקוח נפש. גיי אוועק פון מענטשן, בלייב נישט ארום צוגעקלעבט פון צופיל מענטשן ארום זיך, ווייל יעמאלט פארשפרייט מען דאס און ס'איז חלילה קען זיין ממש ממש פיקוח נפש. ווען מען גייט יא אין public places דארף מען זיך פרובירן נישט אנרירן קיין זאכן, למשל אז דער elevator, די קנעפל פון די elevator נישט אנרירן מיטן האנט, מען דארף גיין מיט gloves, אבער אויב מען האט נישט קיין gloves זאל מען נעמען א טיכל, א paper, א tissue, עפעס און קוועטשן, די זעלבע זאך גייט פאר די הענטלעך פון די טירן, אדער די רם, די מעקה און די זאכן, נעם א tissue, נעם א paper, נעם א scarf, נעם א זאך, פארדעק די הענט פארדעק אדער די פינגער פארדעק, און יעמאלט גיב עס א, טאמער דו דארפסט עפעס אנרירן א אנדערע זאך, נאכדעם וואס דו האסט אנגערירט, גייסטו און מען מוז וואשן די הענט, וואשן מיט די הענט אדער מיט זייף אדער מיט אזא זאך וואס מען קען מיט אלקאהאל 60%, נאכדעם וואס מען האט אנגערירט א public place. אז מען גייט אין סופערמארקעט, מען גייט אין גראסערי, מען גייט אפילו אין library, ווי זאל נאר זיין, ווי מען גייט ערגעץ, גיי נישט אין א פלאץ וואס איז דא אסאך hangout גלייך אינדרויסן, ס'איז דא מער מענטשן. גיי צו א store וואס האט א רייע, מען ווארט אין line, און 6 פיס איינער פון די אנדערע, און מאך יעמאלט ווייסטו אז ס'איז safe, גיי נישט ווי ס'איז דא אסאך מענטשן צוזאמען, ס'איז א סכנה, פשוט. זעלבע זאך גייט אויב מען גייט אין א laundry, איז גייט מען אין א וואשן מאשין געשעפט, איז גיי נישט לעבן איינער די אנדערע, at least זאל זיין איינער מינימום 6 פיס איינער פון די אנדערע, און מאך נישט, שאקל נישט די וועש וואס זענען נישט ריין נאך, און נוצן הייסע וואסער, פארוואס? ווייל אזוי וועט זיך עס גוט טריקענען, וועט זיך גוט טריקענען וועט עס נישט איבערגיין אנדערע זאכן, יא מען קען וואשן א וועש פון א patient און פון א קראנקען, פון א חולה מיט אנדערע קליידער, איז נישטא קיין פראבלעם, נישטא קיין פראבלעם, אבער זאלסט מאכן זיכער אז די אלע זאכן וואס איז אויסרייניגן, זאלסטו אויסרייניגן די קליידער אזוי ווי מען מאכט מיט די carpets און אזוי ווייטער. Okay. אין פארקן אין ניו יארק איז נישטא קיין פארקן מיט שפילערייען פאר קינדער און אזוי ווייטער וואס איז אפן, אלעס איז פארמאכט, closed. אויך קינדער דארפן נישט גיין איינער לעבן די אנדערע, דארפן האבן social distance. Social distance מיינט זאגן גיין איינער פון די אנדערע אוועק at least מינימום 6 פיס איינער פון די אנדערע, אויב ס'איז נישט קיין משפחה. אויב איז נישט קיין משפחה זאלן זיי זיך היטן, ווייל זיי קענען ברענגען אליין אין משפחה אריין. די זעלבע זאך ווען מען מאכט exercise זאל מען מאכן אליין. אויך אויב איינער דארף שפילן, ער וויל שפילן אין baseball אדער אין basketball אדער אין פוטבאל אדער אין וואס זאל נאר זיין, זאל ער זיין נישט מיט א group, אליין. איינער פון די אנדערע ווייט, אויב מען בעסער נישט פארן מיט קיין public transportation, מיט קיין taxis, און מיט cars און אזוי ווייטער, מיט cars ווי delivery cars, אבער אויב מען דארף, זאל מען אלעמאל זיך היטן גיין נישט אין א busy time, נישט גיין לעבן מענטשן, און זיכער נישט ווען ס'איז דא מער מענטשן. נאכאמאל, על פי הלכה און על פי געזונט, פיקוח נפש. פיקוח נפש מיינט צו זאגן אז טאמער מען גייט איינער לעבן די אנדערע קען מען חלילה ברענגען א אנדערע זאל באקומען דעם וויירוס, דעם געשאלטענעם מגיפה, די קאראנא, און יעמאלט קען עס מזיק זיין מיט אבידות און מיט קראנקהייטן און אזוי ווייטער. בעט זיך ברחמים, פאסט אויף, ס'איז א שטארקן אחריות פאר אייך און פון אייער משפחה, בלייבט געזונט, בלייבט safe, מאכט זיכער אז איר זענט אלעס גוט, טאמער איר דארפט עפעס האבן, קענט איר אונז קלינגען אין דער number וואס איר זעט דא גלייך, אונזער שפיטאל איז זיך עקספערטירט זיך אין דעם, און מיר זענען אלעמאל דא גרייט צו העלפן, און איך פערזענליך, איר קענט בעטן אז דער רב זאל רעדן מיט אייך, קען ער העלפן אייך, און דער עיקר איז אז אלע זאלן נאר האבן געזונט און שטארק, און ס'זאל זיין מ'זאל ארויסגיין פון דעם צו די גאולה ממש, און מ'זאל זיין safe און healthy, געזונט און שטארק, און היטן זיך אזוי ווי ס'איז אנגעזאגט געווארן על פי הלכה און על פי געזונט פון אלע דאקטוירים צו זיין safe און געזונט. Thank you very much.